Angallassisussaq piareersimavoq. Sikukillu allaffiani angallassinnginnermi politikerinut atorfilittanut tusagassiortunullu paasissutissiisoqarpoq. Vi hopper i bussen, og så kører vi en tur rundt. Takornariartugut sumut killinnerat misissorparput, tamarmik Angissusaammat. Mikissusaalu. Qeqertani umiarsualivissap sanaartornera marsimi aallartippoq. Tassami soorunami ila una inuiaqatigiinni aningaasaliineq angisoorujussuaq uani pivoq, umiarsualivissartaannik eqqarsaatigalugu. Taava soorunami aamma uani qinikkatut inatsisiliortutullu soorunami aamma uani qanimut malinnaajuarnissarput taanna pisariaqarpoq. Umiarsualivillu aappaagu 2016-imi novembarimi naammassineqaruni imatut isikkoqassaaq. Massakkullu ungasianiit imatut isikkoqarallarpoq. Sanaartortuupput Sikuki Nuuk Harbour A/S aamma Per Aarsleff Grønland ApS. Qanimullu takusaasut uterfigeqqeriarutsigit. Immap iluani qaartiterinerit ingerlanneqarnissaat pilersaarutaavoq. Så det er han ved at forberede nu, og vi håber på en Tamanna piareersaleruttorpaa, sapaatillu akunnerata tulliani qaartitsisoqassaaq. Umiarsualivissammi imartaata itissusaa umiarsuit annerit aamma talittassappata itinerusariaqarpoq. Der bliver cirka, jeg tror, de har beregnet det. Umiarsualiviup talittarfittaa 300 meterit sinnerlugit takissuseqartussaavoq. Nunataatalu allissutissaa ikkussorlugu aallartereerpaat. Ungasinngisaanilu quersuassamut toqqaviusussaq sanaartorneqaleruttorpoq. Sulisut affai sinnilaarlugit nunaqavissuupput. Sulisunullu atugassaritinneqartut pillugit aamma oqaluttuunneqarput. Vi har meget stor fokus på sikkerheden, og det har Aarsleff også. Sillimaniarnermut tunngassuteqartut isiginiartorujussuuvagut. Massakkumullu sanaartornerup killiffia iluarisimaarneqarpoq. Pissusissamisut ingerlanera taanna tassa soorunami qujanarpoq. Piffissamik eqquilluni malinnaaneq taanna sanaartornerup ingerlanneqarnerani uppernarsarneqarpoq, taannalu iluarisimaarparput.